Welcome to today Fresh Manna. Expansion. When God make room for you. Isaiah 54 verse 2. Make una make una house big well well. Make im rope and im peg dey strong well well. Expansion for Bible no dey happen by mistake. Na God dey move intentionally for person life, family, or nation. When God expand you, e no be say im just dey add things to your life. Im dey turn you into better person. Expansion na God way of saying, I dey prepare you for wetin I don already prepare for you. Expansion dey start with God word. Expansion dey start with God word. Before God enlarge your territory, im go first enlarge your hearing. Abraham no expand because say im desire greatness. He expand because God speak greatness over him, as we see am for Genesis 12, 1 to 3. The widow for 2 Kings 4 no expand because she get oil. She expand because she obey prophetic instruction. Every divine expansion dey start with divine word. If God don talk increase, then increase go surely happen. Expansion needs stretching. This Isaiah 54 verse 2 use four action words: enlarge, stretch, lengthen, strengthen. None of them dey comfortable. To enlarge mean to make space for wetin you never see yet. To stretch mean to waka pass your normal boundary. To lengthen mean to extend your reach. To strengthen mean to make your foundation strong. Expansion fine, but e dey demand something from you. God dey stretch your faith, your patience, your capacity, and your obedience. No be so make e for break you, but na to prepare you. Expansion dey flow from obedience. Deuteronomy 19, 8 to 9 show say God dey enlarge territory when im people dey waka in im way. Obedience na the womb of expansion. Sometimes God go tell you make you sow seed, forgive person, drop one habit, or enter new assignment. This instruction no be random o, na road to enlargement. Expansion na the work of the Holy Spirit. As we see for Acts 1:8, wey show say early church expand because say the Spirit empower them. You no fit expand by human strength. You no fit enlarge by ambition. You no fit multiply by strategy alone. Expansion na work of the Spirit. Im go breathe on your small and turn am to great. Im go breathe on your obedience and make am fruitful. Im go breathe on your step and turn them to pathway of influence. Expansion always dey big pass you. When God expand you, e no be for personal comfort, na for kingdom impact. Abraham expand so nations fit receive blessing. Early church expand so gospel fit spread. You dey expand so people go meet Christ through your life. Biblical expansion dey generational, missional, and transformational. Sometimes expansion no dey first show like abundance, e dey show like responsibility. God fit put new burden for your spirit, new people for your care, or new opportunities wey you need wisdom, humility, and dependence on am. Wetin look like pressure fit be proof say heaven dey make room around your life for bigger assignment. No resist the season of stretching o. If God dey call you higher, im go give you grace to stand for the place wey im don prepare for you. The same God wey command enlargement, na im dey sustain am, and im no dey bring increase without releasing strength for am. Beloved, no measure expansion only by wetin your eye dey see. Sometimes God dey enlarge your inside before he enlarge your outside result. Im dey widen your vision, purify your motive, and build endurance, excuse me, and build endurance for secret, so that when doors open, your character go fit carry wetin your calling attract. True expansion no be only to get more space, influence, or resources, na to become vessels wey go fit faithfully handle wetin heaven don give. When God make room for you, im dey call you to remain yielded, watchful, and grateful for every season. Make you come ask yourself this reflection question if you need expansion. Where God dey ask me to stretch for this season? Which instruction I don delay wey fit connect me to my expansion? Who suppose benefit from the expansion wey God dey bring my way and into my life? Make your prayer come be, Papa God, enlarge my heart before you enlarge my territory. Stretch my faith, lengthen my obedience, and strengthen my foundation. Prepare me for the increase wey you don ordain, and make my expansion bring glory to your name and blessing to generation. Holy Spirit, breathe on my life and make room for your greatness inside me, in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more people, reach Christ with more people. You fit follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MD4. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. For Linktree na God Camp. Or you fit email us for tillmanoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.